Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Freida di psa de, dan ini a nen fu a proyekti di wi e kari PURP, Paramaribo Urban Rehabilitation Program, dan wan pristeri feni presi sobun hori. A pristeri disi hori funamku gi studenti di abi fu du nanga fa fu seti a mma foto fu wi kon baka a tapu wan switi fasi. A pristeri disi na wan pisi fu a taki den waka nownow de taki unu na den wan di e kon na baka di abi a foto disi. Wij erven deze stad sobun. Sranan teki prati na san wi e kari a G20 top. Funamku fu di Sranan na tiriman fu CARICOM, dan den kisi kari fu teki prati na a konmakandra disi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi na tiriman fu CARICOM, ma e meki ministri Albert Ramdin go na ini nen fu mi. Ministri Albert Ramdin taki a miti makandra disi ben prenspari fu tru. Funamku te wi e taki abra nyan di mus de seifi gi iniwan sma, stroom gi ala sma, nanga funamku gosontu afersi mu de gi ala sma. Bun furu mankeri e psa a tapu lanti dan. Ministri Kenneth Amoksi taki a e firi satisfaksi nanga a fasi fa SEH, EHBO, kari en fa yu wani, e meki muiti fu yepi sma di kisi mankeri a tapu lanti dan. Dati ede meki ministri Amoksi nanga wan delegasia dongo go fu si nanga en eigi ai di worongo nyan fa Spoedeisende Hulp, EHBO, SEH e du en wroko. Fu di a de satisfaksi nanga a pisi tori dati, meki a go fisiti a wroko anu dati fu Academisch Atoso. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.